Кӕд нӕ абоны дуджы ирон адӕм нымӕцӕй бирӕ не сты, уӕддӕр нӕм ис тынг бирӕ стыр ӕмӕ чысыл мыггӕгтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй алкӕцы дӕр баст у Ирыстоны табуйаг хӕхбӕстимӕ. Асты хох Кавказы дурын авдӕны схъомыл ис махӕй алкӕмӕн дӕр нӕ мыггаджы рагфыдӕл. Ӕмӕ йын уыдис Хуыцауӕй дзырд ауадзын царды уидӕгтӕ иу кӕнӕ иннӕ фӕрнӕйдзаг комы. Табу кӕнын кӕцыдӕр сӕрмагонд дзуӕрттӕм, уӕздан ӕмӕ кадджынӕй ӕххӕст кӕнын рагон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъахъхъӕнын ацы уаз бынӕтты фыдӕлты ӕнусон хӕзнатӕ. Уый тыххӕй у афтӕ ахсджиаг, абон ма йӕ ироны номӕй сӕрыстыр чи у, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр зонын йӕ уидӕгтӕ. Зонын, кӕцы комӕй рацӕугӕ у йӕ мыггаг, йӕ фыдӕлты Хуыцау кӕцы дзуарыл бафӕдзӕхста, уый, уымӕн ӕмӕ никӕцы ӕндӕр зӕхх ис абарӕн йӕ тых ӕмӕ ахъазӕй фыдыуӕзӕджы алӕмӕты фарнимӕ. Абон нӕ фӕнды ахонын уӕ балцы Дӕргъӕвсы рагон хъӕумӕ, бирӕ нырыккон ирон мыггӕгты фыдӕлты уӕзӕгмӕ. Дӕргъӕвсмӕ бафтӕн ис дыууӕ фӕндагыл. Сӕ иу цӕуы Куырттаты комӕй, иннӕ Хъобанӕй. 2000 дыккӕгӕм азы онг ма уыдис цыбырдӕр фӕндаг Хъӕрмӕдонӕй. Куырттаты комӕй фӕндаг бӕрзонд рындзы сӕрмӕ куы схӕццӕ вӕййы, уӕд разӕны Куыртта ӕмӕ Тӕгайы рагон мӕсыг, абон ногӕй кӕй самадтой, уый. Иу таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕддӕр ацы ран уыдис дыууӕ ӕфсымӕры цӕрӕнбынат Уӕлӕсыхы хъӕу. Ӕфсымӕртӕ уыдысты Сидӕмоны фырты фырттӕ. Уыдон ӕрхызтысты Ӕрыдоны доны сӕрты ӕмӕ Фыййагдоны комы ӕрцардысты. Тӕгайы фырттӕ Камби ӕмӕ Сана фӕхыл сты ӕмӕ Камбийы ӕртӕ фырты алыгъдысты сыхаг ком Дӕргъӕвсмӕ. Уым сӕ цот мӕ цоты цотӕй равзӕрдысты фараст мыггаджы. Фӕстӕдӕр уыдонӕй цалдӕр сӕ цӕрӕнбынӕттӕ аивтой Хъобан ӕмӕ Санибамӕ. Дӕргъӕвсы та баззадысты Ӕлдаттатӕ, Мамсыратӕ ӕмӕ Тхостатӕ. Ӕдӕппӕтӕй та сӕхи тӕгайы байзӕддӕгтыл нымайынц дыууын дыууӕ мыггаджы ӕмӕ сӕ уидӕгтӕ бӕттынц Дӕргъӕвсимӕ. Дӕргъӕвсгоммӕ рагон замантӕй цыдис фӕндаг Хъобаны комӕй дӕр. Хъобан ис денджызы ӕмвӕзадӕй 1067 метры бӕрзӕнды. Дӕргъӕвс та 1412 метры ӕмӕ уыцы 400 метры айнӕг къӕдзӕхты астӕуты рагон замантӕй цы фӕндаг цыдис, уым уыдис 33 фӕзилӕны. Куыд дзурынц, афтӕмӕй иу лӕг йӕ хӕссинӕгтимӕ уӕлӕмӕ бонмӕ дӕр не схӕццӕ ис. 1923 азы Джызӕлдоны ГЭС арӕзт куы рцыдис, уӕд къӕдзӕхы сӕрмӕ адӕмы уӕлӕмӕ чи хӕццӕ кодтаид, ахӕм фуникулер дӕр сарӕзтой. 1972 азы та уыцы ӕвӕджиау рӕсугъд ран фӕзындис зындгонд турбазӕ Къӕхтысӕр. Абон турбазӕ хъыгагӕн нал кусы, фӕлӕ 2009 азы фӕстӕ Хъобан ӕмӕ Дӕргъӕвсы хсӕн ӕфцӕгмӕ райдыдтой аразын ацы ӕмбисонды рӕсугъд фӕндаг. Ӕфцӕгмӕ схизгӕ фӕндаг рахизы уӕлхох быдырмӕ. Ацы ран райдайы Дӕргъӕвсы ком, Даргъ фӕзы ком. Уый ӕрбакодта йӕ уӕрӕх хъӕбысы аст хъӕуы: Хуссармӕ Цӕгат Хынцӕг, Хъахъхъӕдур, Фӕзыхъӕу, Дӕргъӕвс, Хуссармӕ Цӕгат Ламардон ӕмӕ Джимара. Фӕндагӕн йӕ рахизырдыгӕй Урс хохы бын рагъӕй зынынц комы фыццаг хъӕу Хуссар Хынцӕджы мӕсгуытӕ ӕмӕ зӕппадзтӕ. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ кӕддӕр уыдысты комы хъахъхъӕнджытӕ. Хъӕуы ном та баст у сӕ уазӕгуарзондзинадимӕ. Тыхгӕнӕгӕн ныхкъуырд лӕвӕрдтой, мӕгуыр фӕндаггоны та цӕттӕ уыдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бахынцын. Хъӕу уыдис цыппар мӕсыджы, сӕ иу размӕ баззадысты рагон фидары къултӕ, сӕ дӕргъ у 16 метрӕй фылдӕр. Бӕрӕг у, ацы ран кӕддӕр кӕй уыдис амад тынг цымыдисаг хъомысджын цӕрӕнбынат. Галуантӕ ӕмӕ хӕстон мӕсгуытимӕ. Хъӕу раджы сызӕрӕг ис, фӕстаг ӕнусты дӕргъы дзы алы заманты цардысты Ӕлбегаты, Мамсыраты, Торчынты, Беджызаты ӕмӕ Базраты мыггӕгтӕ. Хуссар Хынцӕгӕй иу километр фалдӕр цӕгатырдӕм бӕрзонд хохы цъасы ис цымыдисаг цыртдзӕвӕн, хонынц ӕй Туджджыны мӕсыг. Йӕ бӕрзӕнд у 9 метры, кӕддӕр уыдис ӕртӕуӕладзыгон. Мидӕгӕй у сырхахорӕнӕй ахуырст, ӕддӕрдыгӕй та урсӕй. Дардӕй дӕр ӕмӕ хӕстӕгӕй дӕр мӕсыг дисы фтауы лӕджы. Куыд дӕсны амад ӕрцыдысты йӕ къултӕ, куыд ӕнгом ныффидар сты айнӕг къӕдзӕхы буарыл йӕ дуртӕ, раст зӕрватыччы ахстонау. Рагзаманты Дӕргъӕвс уыдис Скӕсӕн Ирыстоны ӕппӕты егъаудӕр цӕрӕнбынӕтты центр. Тынг рагон заманты дзы сывзӕрди цард, суанг бронзӕйы дуджы 4-5 мин азы размӕ. Дӕргъӕвс ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл хъуыстгонд у йӕ зӕппӕдзты сахарӕй. Ахӕм зӕппӕдзтӕ Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис, фӕлӕ ам, уыцы иу ран, ис суанг 95 зӕппадзы. Дӕргъӕвсы зӕппӕдзты сахар чи фены, уыдонӕн уый сӕ зӕрдӕты ныууадзы арф фӕд. Революцийы агъоммӕ уырдӕм ӕмгӕрон ничи цыдис, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлдтой, зӕппӕдзтӕ кӕй уыдысты арӕзт рыны амӕттаг чи баци, ахӕм адӕмӕн. Фӕлӕ 1967 азы дзы ахуыргӕндтӕ иртасӕн куыстытӕ кӕнын райдыдтой, ӕмӕ уӕд сбӕрӕг ис, емынӕй низӕн дзы йӕ фӕд дӕр кӕй нӕй, уый. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы цымыдисаг зӕппӕдзтӕ рынӕй сӕфӕг хуымӕтӕг хохӕгтӕ кӕй нӕ сарӕзтой астӕуккаг ӕнусты, фӕлӕ сӕ кӕй сфӕлдыстой ӕмӕ дзы се нусон бынат кӕй ссардтой нӕ рагон фыдӕлтӕ, бирӕ чи зыдта ӕмӕ зондӕй дӕрдтыл чи ххӕссыд, уыцы ӕмбисонды куырыхон адӕм. Уыцы куырыхон адӕм самадтой кӕддӕр Дӕргъӕвсы рагон хъӕуы цымыдисаг мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ ӕмӕ фидӕрттӕ. Куыд диссаг у, зӕгъӕм, Дӕргъӕвсы райдианы ацы хъомысджын галуан. Йӕ фидыцджын мӕсыг, уый фарсмӕ уынджы тигъы онг бӕрзонд къултӕ. Уыдон сты ӕмбисонды дӕсны амад, егъау, аив, цыппӕрдигъон дуртӕ афтӕ бӕстон ӕвӕрд сты, ӕмӕ сӕ цыма исчи барӕй кӕрӕдзийӕн сарӕзта, уыйау хорз бадынц иу иннӕйы фарсмӕ. Хъыгагӕн, мӕсыг иуырдыгӕй фӕкъахыр, йӕ уӕллаг уӕладзыджы дуртӕ дӕр ракалдысты. Иу ныхасӕй ацы аив фыдӕлтыккон цыртдзӕвӕн у цалцӕггӕнинаг, цӕмӕй ма фидӕны фӕлтӕртӕн дӕр сӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Хъӕуы Уӕллаг сыхы, Уӕллагдоны къардиуджын былыл та лӕууы Ирыстоны зындгонддӕр мӕсгуытӕй иу Мамсыраты мӕсыг. Йӕ бӕрзӕнд у 15 метрмӕ ӕввахс. Куыд дзурынц, афтӕмӕй мӕсыджы тигътӕн цы дуртӕ бахъуыд, уыдонӕй алкӕцыйӕн дӕр уыдис иу фысы аргъ. Уыдис дзы цыппар уӕладзыджы. Ацы аив, бӕрзонд мӕсыг цалдӕр азы размӕ цалцӕггонд ӕрцыд, ӕмӕ йӕ уындӕй рӕвдауы бӕлццоны цӕст дӕр ӕмӕ бынӕттоны зӕрдӕ дӕр. Ацы мӕсыгӕй уӕлдай ма Дӕргъӕвсы уыдысты Алыккаты, Чыбылты, Зораты, Хъаныхъуаты, Фидараты, Баймӕтаты ӕмӕ Ӕлдаттаты мӕсгуытӕ. Мӕнӕ ацы цымыдисаг ӕртӕуӕладзыгон гӕнахы та ӕссӕдзӕм ӕнусы дӕр ма цардысты Дегъуаты мыггаг. Фыццаг уӕладзыджы дардтой фос, уӕллаг уӕладзыджы цардысты бинонтӕ сӕхӕдӕг. Гӕнахӕн йӕ дӕргъ у авд метры ӕмӕ ӕрдӕг, йӕ уӕрх 6 метры. Йӕ фарсмӕ ма уыдис кӕддӕр бӕрзонд мӕсыг дӕр. Рагон заманты-иу гӕнах уыдис бахъуаджы рӕстӕг, ӕрбацӕуӕг знаджы ныхмӕ тох кӕнгӕйӕ, хӕстон фидар. Сабыр царды рӕстӕг та уыдис ӕнусты дӕргъы фӕрныг цӕрӕнбынат бирӕ фӕлтӕртӕн. Дӕргъӕвсы тынг бирӕ мыггӕгтӕ уыди, се ппӕты ӕз не рыййӕфтон. Кӕй дзы рыййӕфтон, уыдон ӕппӕты тыхджындӕр мыггаг уыдысты Мамсыраты. Уый фӕстӕ мӕнӕ Дегъуаты, мӕнӕ сӕ галуан нӕ чъылдыммӕ. Дегъуатӕ тынг уыдысты. Ӕрмдӕснытӕ сӕм бирӕ уыди, куырдыгуыст кодтой, сызгъӕрин ӕхцатӕ дӕр ма кодтой зӕгъы зӕгъынц. Мӕнӕ ам гыццыл фалдӕр дӕр дзы Зиу Дегъуаты, стӕй Газаго. Зиу фӕцарди 105 азы, Газаго 103 азы. Мӕ уыди ӕхцаудзарын дзуарлӕг Газаго. Дегъуаты мыггагмӕ Хъодзаты, Цъыккаты, уыдон ӕхцаудзарын лӕггад кодтой. Бӕттиаты, Быдтаты, Токаты, мах нӕхӕдӕг Гӕбӕраты, Базуаты, бирӕ дзы уыди, бирӕ, Сырхаты, мӕнӕ ам Джергаты цардысты, стӕй уый фӕстӕ сӕ мыггаг аивтой Сырхатӕй. Уыдон дӕр тынг тыхджын мыггаг уыдысты, бирӕ фос дардтой. Уыцы рӕстӕджы сӕм 2 000 фысы бӕрц уыди. 30 хӕдзар бӕрц царди ӕрмӕзонгӕйы. Ӕнусты дӕргъы Дӕргъӕвсы хъӕуы цӕрджытӕн ӕнӕфӕцудгӕ уыдысты ирон ӕгъдау, уӕздандзинад, лӕгдзинад, ӕфсарм ӕмӕ фыдӕлты фарн. Ӕрмӕстдӕр уыдонмӕ гӕсгӕ арӕзтой сӕ цард. Уыцы ӕгъдӕуттӕ уыдысты рӕстдзинад ӕмӕ ӕргомдзинады бындурыл цардӕн йӕхи арӕзт. Хъуыдыгонд дзы уыдысты алы адӕймаджы хӕстӕ ӕмӕ бартӕ, ахастдзинӕдтӕ ӕхсӕнады мидӕг ӕмӕ бинонты хсӕн. Адӕм кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой бирӕ. Цас фылдӕр адӕм уыдысты, уыйас кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой. Кӕстӕр хъуамӕ хистӕрмӕ хъуса, уый баззади. Мӕ хистӕртӕ дзырдтой, уый кодтой кӕстӕрты дӕр. Фӕстӕмӕ дзурӕн нӕ уыди хистӕрмӕ. Хиуыл хӕцын алы хъуыддаджы дӕр уый у кады хос. Гуыбыныл дӕр фӕхӕц бирӕ ма хӕр, бирӕ ма дзур, фӕстӕмӕ ма дзур. Бирӕ чи нуазы, уый уыди гадмӕ ахӕмтӕ нӕ хъуыды кӕнын ахӕм, бирӕ чи не сты, ахӕм дзы нӕ уыди. Иу мӕнӕ зиантӕтты уӕд-иу хистӕртӕ цыппар сидтӕй фылдӕр нӕ кодтой. Ӕз уый хъуыды кӕнын. Цыппар сидт ӕрмӕстдӕр хисты. Ну, куывды та-иу, ӕвӕццӕн-иу авд уӕнгты, фараст. Рӕстӕй цӕрын хъӕуы. Искӕй зӕрдӕхудты бацӕуынӕй тарстысты. Схаг-схаджы нӕ хъыгдардта, нӕ дзы давта. Ӕртӕккӕ иумӕ дӕр куы фӕдзурӕттӕм, уыйбӕрц ничи рацыд. Раздӕр та-иу зиу ракодтой, фӕкӕсынхъуаг чи уыдонмӕ. Мӕ-иу сӕхи куыст нӕма райдыдтой, афтӕмӕй зӕгъӕм хосгӕрдӕнты. Уӕд-иу раздӕр фӕкӕсынхъуаг чи уыди, уыдонмӕ зиу разысты, мӕ уыдонӕн ныккарстой, стӕй уӕд сӕхицӕн райдыдтой. Дӕргъӕвс у нӕ фыдӕлты рагон, кадджын, фӕрнджын ӕмӕ табуйаг комбӕстӕ. Ардӕм дунейы алы кӕрӕттӕй кӕд бирӕ адӕм цӕуынц йӕ архитектурон ӕмӕ ӕрдзон диссӕгтӕм бакӕсынмӕ, уӕд ирон адӕмӕн та комы ӕппӕты стырдӕр ӕнусон хӕзнатӕ сты йӕ рагон куывддон бынӕттӕ. Дӕргъӕвс фыццаджыдӕр у Хуыцау йӕ кадджын минӕвар Уациллайӕн цы хӕххон бӕстӕ бакодта йӕ бӕрны, уыцы зӕхх. Дӕргъӕвсы бӕрзонд хох Тбауы сӕрмӕ ис рухс Уациллайы табуйаг лӕгӕт, ӕмӕ Дӕргъӕвсы цӕрджытӕ абон дӕр ӕххӕст кӕнынц таурӕгъмӕ гӕсгӕ 500-600 азы размӕ Гуццаты лӕппуйӕн Уацилла йӕхӕдӕг цы кувыны ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын бафӕдзӕхста, уыдон. Гуццаты мыггаг сӕхӕдӕг куыд зӕрдиагӕй хӕссынц Бауациллайы дзуарӕн лӕггадгӕнджыты хӕс, ууыл дзырдтам нӕ раздӕры равдыстты, фӕлӕ уыдонӕй уӕлдай ӕппӕт Дӕргъӕвсы хъӕутӕ ӕмӕ ӕппӕт мыггӕгтӕ дӕр афтӕ бӕстон ӕмӕ зӕрдиагӕй архайдтой кӕддӕриддӕр сӕ дзуӕртты бӕрӕгбонты. Хистӕртӕ ӕрыййӕфтой ӕмӕ нын дзырдтой, куыд бӕстон цӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ сӕхи ӕгас хъӕубӕстӕ сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, куыд тынг архайдтой сӕ алы хъуыддаг дӕр аразын, куыд сыгъдӕгдӕргӕнӕн уа, афтӕ. Суанг бӕрӕгбоны кувинӕгтӕ, бӕгӕны ӕмӕ ӕртӕдзыхӕттӕн цы дон хъуыдис, уый хъуамӕ ӕрхастаиккой боны рухсӕй, цалынмӕ фос нӕма базмӕлыдысты, уӕдмӕ ӕнӕмоймӕдзыд чызджытӕ комы сыгъдӕгдӕр суадонӕй. Бӕрӕгбонӕй къуыри раздӕр чъириаг цӕугӕдоны хсадтой сылгоймӕгтӕ, сӕ уӕлӕ урс уӕлӕдарӕс-иу скодтой, афтӕмӕй. Бӕгӕны фыхтой Мамсыраты стыр цӕджджинаджы нӕлгоймӕгтӕ. Уыцы цӕджджинаджы цыдис 12 голладжы зад. Уыцы агуаты цы дон хъуыдис ныккӕнын, уый дӕр хастой чызджытӕ, ӕмӕ-иу цӕттӕ бӕгӕны кувӕндонмӕ дӕр ӕхгӕд донгарзы хастой ӕнӕмойгонд чызджытӕ. Ам-иу мӕ ныхсаудзар бон куы райсӕм, уӕд дӕлӕ Мамсырасты мӕсыг кӕм и, уый уым ныхас уыди, стыр ныхас, хъӕуӕн ныхас уым уыдис. Мӕ уым уыди стыр симд. Хойас адӕм дзы уыди ӕмӕ симд тынг дӕрдтыл симдтой афтӕ. Мӕнӕ Нарты куыд уыди, симд афтӕ раст. Стӕй фӕсивӕд дзуары бынмӕ нӕ цыдысты. Мӕ сын уырдӕм-иу нуазӕн ӕрхастой бӕгӕны, арфӕ сын-иу ракодтой кӕстӕртӕн. Патразӕй нывонд-иу скодтой, уый иу ӕртӕ мӕй размӕ. Куадзӕны рӕстӕг-иу куы уыди, куадзӕн дыккаг цыппӕрӕм уӕд нывонд кодтой ӕмӕ кӕй нывонд галтыл-иу кодтой, хӕлттӕ сыппӕрстой. Ӕнӕхъӕн хъӕу дзӕбӕхдӕр чи уыди, уыдон-иу равзӕрстой. Уыдон хӕлттӕ сыппӕрстой ӕмӕ кӕй хал схаудта, уый-иу йӕ гал суагъта уӕртӕ быдыры кусгӕ дзы кӕна. Уӕд-иу ӕй суагъта ӕмӕ йын алчи ифтыгъта уыргӕ йӕ бонмӕ. Мысайнаг ын-иу радта. Ме ӕндӕр гал балхӕдта, кӕдӕм иу гал уыди, науӕд та дыууӕ ӕртӕгӕйттӕ сӕрсӕм уыди, цыппӕргӕйттӕ ӕмӕ уӕд ӕм чи уыди, уыдоныл куыста. Кӕннод та-иу ног балхӕдта уыцы мысайнӕгтӕ, фӕлӕ ӕгъдауӕй афтӕ фидар уыдис, ӕмӕ йын ӕнӕратгӕ нӕ уыди. Мӕнӕ иу хабар ма уыди, уый Мамсыратӕ мын ӕм тыхджын мыггаг уыдысты. Мӕ сӕм фос дӕр куыннӕ уыдаид, галтӕ дӕр мӕ. Мӕ сӕ галы хал схауди, рӕсугъд гал уыди, ӕвӕццӕн Йӕ хал схаудта ӕмӕ йӕ нӕ радтой, йӕ бон куы уыд. Сӕ мысайнӕгтӕ фӕстӕмӕ ӕрбахастой, не радтой галмӕ. Сӕ лӕппу чи фондз ӕмӕ ссӕдз лӕппу, йӕ сӕрызонд фӕкуыддӕр и. Ма дзӕгъӕл и. Уалӕ чызг-хохмӕ адзӕгъӕл ном разбас кодта иу къуыри бӕрц. Мӕ мӕнӕ ацы зылды ам дӕсны уыдис ӕмӕ йӕ уый бафарстой. Мӕ сын загъта, ма дам агурут, йӕхӕдӕг дам ӕрцӕудзӕни майрӕмбоны. Мӕ уӕлӕ ардгӕй кӕсгӕ уӕд арыкком хин, уым Мамсыратӕн сӕ фос уым уыдысты, сӕ галтӕ. Сӕрдыгон-иу сӕ уӕдмӕ тардтой, цӕмӕй сӕ бындз ма хъыгдара уӕллоз хизӕнтӕм. Мӕ уордӕм, дам, ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ кӕй нӕ радтат, уыцы галӕн, дам, йе скъӕл ныххӕцдзӕни. Ме ркӕндзӕн доны былмӕ, йе ккой та уыди дуаргау кӕйдӕр уым Рӕмонаты скъӕттӕ уыдысты хохсӕр, чызг хохсӕр. Махӕн дӕр не рвадӕлтӕн дӕр уым скъӕттӕ. Сӕрдыгон-иу сӕ фос уым дардтой. Мадам, уыдонӕн сӕ дуаргау йе ккой ӕрхӕсдзӕн, уый дӕр точно афтӕ бауыдта. Дуаргау йе ккой Уисӕй быд дуаргау мадам хойы кой уыдзӕн, афтӕмӕй ӕрцӕудзӕн уӕлӕ галтӕм. Гал скъӕл ныххӕцыди ме, доны былмӕ ныккодта ӕмӕ дуаргау доны сывӕрдта ме, гал уым абырста ме надта. Донӕй ӕхсадта афтӕ. Гала дӕр ӕм хъуыста, ӕвӕццӕн саудзар ӕххуыс кодта ӕмӕ. Ӕмӕ йӕм уӕд разысты, уыдон раздӕр бамбӕхстысты ӕрвалты ӕмӕ хъӕд ӕвиппайды ма рацыд, мыййаг дам фӕтӕрса ӕмӕ фӕстӕмӕ калы изӕзыгӕм. Мӕ мод разысты мӕ ракодтой, гал дӕр семӕ ракодтой мӕ аргӕвстой мӕ хъӕугуывд скодтой, Хуыцаударӕй хатыр ракуырдтой мӕ лӕппу сдзӕбӕх и. Ам бирӕ кувӕндӕттӕ и. Ну, ӕппӕт разӕй нӕм Уациллай вӕййы азы райдианы. Иу нӕм ӕй Уацилла. Уацилла кадджын у Дӕргъӕвсгомы йӕ кувӕндон уӕлӕ Тыбау хохсермӕ. Ну, ӕнӕхъӕн ком дӕр ӕм кувынц Уацилламӕ. Уым алкӕмӕн дӕр дзы, алы хъӕуӕн дӕр дзы хицӕнӕй кувӕндон ис. Алчи йӕ кувӕндонмӕ сӕумӕ уыдон кувӕггаг куы рхӕссынц, уӕд ӕй байуарынц кувӕндӕттыл. Гуцъатӕ. Стӕй уӕд Хуыцаудзар уый фӕстӕ вӕййы, мӕйы фӕстӕ дӕр. Стӕй уӕд Хуыцаудзары размӕ вӕййы фырдзуар. Ну, фырдзуармӕ афтӕ тынгдӕр ӕм фырсых куывтой, фӕлӕ ныртӕккӕ суанг кӕцӕй едӕй дӕр ма ӕндӕр сыхаг республикӕты дӕр ма цӕуынц. Йӕ миниуӕг у цот кӕмӕн нӕ вӕййы, лӕппу кӕмӕн нӕ фӕгуыры, уыдон ӕм цӕуынц куывды ӕмӕ сын ратты. Бирӕтӕ дзы ахӕмтӕ ӕргом ӕххуыс сын фӕци. Фырдзуары фӕстӕ Рыны бардуаг вӕййы. Ӕртӕ Уастырджи кувӕндон та вӕййы Джоргуыбаты. Дыккаг бон Джоргуыбайы бон хуыцаубон нымад цӕуы. Дыккаг бон къуырисӕры Уастырджийы бон, Уастырджийы хсӕв. Уӕд ӕхсӕв ссӕуынц Уастырджийы бынмӕ. Нӕ хъӕуккаг армимӕ цыдис. Армимӕ кодтой мӕ йом мӕныл цыдис иу ӕхсӕз азы уыд. Мӕ мӕ мадимӕ Ныццыдыстӕм ӕртӕ чъири ныхӕстӕм уырдӕммӕ. Мӕ уӕлӕ Тыбауацилайы ратахтис мӕ мӕнӕ афтӕ ӕрцыди мӕ мӕнӕ ардӕм Хуыцаудзуармӕ ӕрбади. Ну, афтӕ цӕхӕркалгӕ рухс кодтам дӕр. Уыдаид хур касти афтӕмӕй. Бонӕй изӕры йӕ фондз сахаты уыдаид изӕры афтӕ. Мӕ уырдгӕй Тыбауацилайы мӕнӕ ардӕм комкоммӕ ӕрцыдис. Ме лӕгтӕ иууылдӕр федтой ӕмӕ скуывтой ногӕй кусӕрттӕ ракодтой. Ивгъуыд ӕнусы Дӕргъӕвсы хъӕуы уыдис бирӕ кадджын адӕм. Уыдис дзы ӕртӕ кадӕггӕнӕджы Токаты Бига, Сасиаты Хъауырбег ӕмӕ Быдтаты Гӕлӕу, ӕрмдӕснытӕ Сасиаты Тотырбег ӕмӕ Быдтаты Дудар. Бирӕ дзы уыдис дзырддзӕугӕ куырыхон лӕгтӕ. Рацыд дзы ӕгас Ирыстонӕн зындгонд адӕм Мамсыраты Дӕбе, Токаты Алихан, Даураты Илитӕ, Хъантемыраты бӕхджын къорды сагсур фӕсивӕд ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд адӕм. Абон ма Дӕргъӕвсы цӕры 155 адӕймаджы. Бирӕтӕ йӕ уӕрӕх фӕзуаты райдыдтой аразын сӕхицӕн улӕфынӕн хӕдзӕрттӕ, дачӕтӕ. Ӕмӕ хорз уаид, хъӕуы рагон фарн ӕмӕ ӕгъдау куы ничи фехалид, уӕд. Афтӕ фехъусӕн дӕр вӕййы нӕ равдыстӕм кӕсджытӕй, ома, дам ма ивгъуыд замантӕй иудадзыг цӕмӕ ныппӕлут, уӕды рӕстӕг ӕмӕ уӕды адӕмы кад ӕмӕ ӕгъдау махӕн уӕддӕр раздахын нал бантысдзӕн, мах абон нӕ фидӕныл сагъӕс кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕ чи хъуыды кӕны, уыдонӕн нӕ фӕнды раттын ахӕм дзуапп. Фыццаджыдӕр, фыдӕлты загъдау, ӕнӕивгъуыдӕй фидӕн нӕй. Нӕ рагон уидӕгтӕ куы нӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сын аккаг аргъ кӕнын куы нӕ базонӕм, уӕд чи стӕм нӕхӕдӕг, уый дӕр нал бамбардзыстӕм ӕмӕ иннӕ адӕмты хсӕн ӕбӕрӕгӕй атайдзыстӕм. Фыдӕлты царды кой афтӕ лӕмбынӕг уымӕн фӕкӕнӕм, цӕмӕй фенӕм, уыдон уыцы зын, уӕззау уавӕрты, тызмӕг ӕрдзы хъӕбысы, дурты хсӕн кӕй сарӕхстысты ӕмбисонды рӕсугъд цардуаг саразын. Цымӕ цӕй фӕрцы сын ӕнтысти уый? Мах абон нӕ цивилизаци ӕппӕт хӕрзтимӕ нӕ хистӕр фӕлтӕрты сӕ удварн ӕмӕ сӕ хъаруйӕ куы нӕуал ӕййафӕм. Мах уый бамбарын хъӕуы, ӕмӕ ирон адӕм хӕхбӕсты ӕнгом, хибар цард кӕнгӕйӕ, кӕй ирвӕзын кодта ӕмӕ сын царды стыр ныфс кӕй лӕвӕрдта ирон дунембарынад, ирон ӕгъдау. Уымӕ гӕсгӕ нӕ абоны ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕрты хӕс у раргом кӕнын. Фыдӕлтӕ нын ныстуанӕн символты хуызы кӕй ныууагътой, уыцы ирон ӕгъдӕуттӕн се цӕг мидис, сӕ бындур цы сты, уый базонын. Нӕ абоны фӕсивӕд хъуамӕ фидарӕй зоной, ирон ӕгъдӕуттӕ кӕй уыдысты адӕймагӕн ӕххуыс, амыдтой йын йӕ удварн куыд бахъахъхъӕнӕн ис, куыд ис рӕстӕй, сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ уӕзданӕй цӕрын, куыд ӕмбӕлы уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ бастдзинад хъахъхъӕнын, Хуыцауы сконд дунейы алы тыхтӕ ӕмӕ ӕрдзон фӕзындтимӕ хӕларӕй, уарзонӕй цӕрын, куыдӕй ис фыдӕлты фарнӕй хайджын уӕвын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагон фӕлтӕрты монон культурӕ сӕ зондахаст ӕмӕ фыдӕлты цардыуаг раздахын махӕн нал бантысдзӕн, уымӕн ӕмӕ рӕстӕджы цалх тулы ӕрмӕстдӕр размӕ, фӕлӕ уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕнцой кӕнгӕйӕ, национ хиӕмбарынадӕн аргъ кӕнын зонгӕйӕ, махӕн бантысдзӕн нӕ кадджын ивгъуыды ӕнусон бындурыл самайын фидӕны фидар ӕмӕ фидыцджын царды мӕсыг ӕмӕ кадимӕ хӕссын дарддӕр нӕ намысджын фыдӕлты таурӕгъон ном.